Haus nqaij qaib na, kuv haus nqaij qaib tsho tshuaj, tshuaj ib puas yam tsav li. Ua yus yus yus, tshuaj ntau tshaj na. Haus nqaij na, no yog haus nqaij qaib xyaw tshuaj. Muaj muaj mob ces noj li no na, noj no thiaj li tsis muaj mob. Ntxim qab tshaj cov kua mas muaj muaj roj, tus qaib rog rog mas ntxim qab. Cov no yog kav ywm na, cov nrab ntab no. Qab tshaj li lauj. Cov ntawm no kuj yog qaib tsau tshuaj ib yam nkaus na. Cov ntawm no ces tsau ntau ntau yam tshuaj li, ces cov nqaij qaib thiaj li dlub no. Tsau tshuaj ntau ntau, cov kua nqaij qaib mas ntxim qab heev, ntxim qab tshaj li os lawm. Kuv tab tom yuav mus noj tshuaj qaib rau nej saib na. Kuv ua tshuaj qhuav na, tshuaj qhuav qhuav ces kuv muab tso rau paum zoo li no na. Tab tom yuav los rhaub tshuaj rau lauj kaub av na. No yog lub lauj kaub av, rau tshuaj npaum no rau, ces muab khwb kiag xwb. Kuv lub lauj kaub av no ces kuv yuav coj los rhaub tshuaj tib yam xwb. No yog kuv paum tshuaj, zab zig liab ntu hauv paus na. Kuv mas nyiam ziab mas ziab leej tej ua khaws cia li lawm. Ob lauj kaub diam na. Cov tshuaj no na, cov tshuaj no ces yog tshuaj es yug dlej dlaj ntseg na. Dlej dlaj ntseg es kuv niam muab rau kuv, kuv niam thiab kuv cov niam laus lawv muab na. Cov tshuaj no kuv mus saib kuv niam es kuv niam thiab kuv cov niam laus thiab peb mus muab tshuaj na. Ntxim qab tshaj lawm cov kua. Yuav tsum haus peb pas ua ntej na. Qab tshaj. Cov kua mas qab qab li na. Daj daj ntseg na, nyuaj nyuaj siab ces yus daj ntseg tas li, muab coj los ua tshuaj noj. Sib ntsib dua.